czemu nie uczy się o śląskich heldach? I w tego do, co by to mnie żadny. No nie ma żadny, je piękny. Genau w tej kamienicy na Egu zamordowali najstarszy mieszkalny dom w Bytomiu. Pierwszy raz coś ich takiego widzę, jakie skarby kryją te bytomskie kamienice. Bogate, górnośląskie miasto. Witajcie, zaś są my w Bytomiu. Napoczynamy na ringu, tak jak w zeszłym tygodniu. No ale nie będziemy gadać o ringu dzisiaj, ostatnio my gadali o ringu, no ale o inkszych placach, a przede wszystkim o tym, co na nich stoi, o kamienicach. Piękne kamienice, ostatnio powstał szlak kamienic bytomskich w Jugendstil, secesyjne kamienice, ja? Naprawdę są piękne, no i coraz więcej tych kamienic odrestaurowują. Ostatnio, że zapomniał powiedzieć, czy nie zapomniał, że powiedzieć, ino, że nie powiedział o jednej babie, co pochodzi ze Bytomia i gadali mi we komentarzach, no czemu, że go o tym nie powiedział, no o wszystkich nie mogę powiedzieć, no ale dobra. Karin Stanek, wokalistka skupiny Czerwono-Czarni. Tutaj się narodziła w 1943 roku. Albo we 46, bo jedni gadają, co zawyżyła swój wiek, co by przychodzi iść do roboty. Pochodziła ze grubskiej familii, nieskorzej wyemigrowała do Niemiec i tam umrzyła w 2011 roku. No i jeszcze wiele zacnych personów, tak jakże godą. A dzisiaj o tych kamienicach, co będziemy gadać, to rychtował żech się między innymi ze portalu Bies Bytomski. No? Taka baba je, co pisze o kamienicach i Niklaus Pieron też z nią majstrował tajlik, łazili po kamienicach. Mam nadzieję, co dzisiaj też ludzie nas będą puszczać. Abonirujcie mnie, jeżeli też na Facebooku i Instagramie majstrujemy całki cykl o Bytomiu. 10 tajlików będzie. Byćcie ze mną, roztopierzejcie te filmy. Naprawdę jest w tym trochę roboty, a ja chcę wam pokazać, jak najlepiej ten Bytom. Jadymy. Na rynku mamy wiele zacnych kamienic. Niektórych już niestety nie ma, są żadne PRL-owskie budynki. No ale niektóre kamienice są odrestaurowane, a niektóre odrestaurowują. Beispiel ta kamienica. No ale my dzisiaj teroski będziemy gadać o tej kamienicy numer 20, ta czerwono-biało, tak richtig, ze 1903 roku w Jugendstil. Jedna ze najbardziej zacnych w mieście, gadają. W 1903 roku powstała, przynależała do winera, właściciela, producenta alkoholi. No niedługo radował się tą kamienicą, bo umrzył już w 1907 roku. Kamienice, które dzisiaj uwidzicie, są ze przełomu XIX i XX stulecia. Kiedyś Bytom tak nie wyglądał. Tutaj mamy najstarszy mieszkalny dom w Bytomiu ze XVIII stulecia. Webera 2 dzisiaj, niedaleko ringu. Joterowski kuką na Agora. On nieskorzej był trochę przebudowywany, no ale tu widzę, jest to najstarszy mieszkalny budynek w Bytomiu. Dali są my na Webera, Terowski numer 4, kiedyś Greutnerstrasse 4. Mamy Hansa House, taki szajbunek mamy na tym budynku. Jest to budynek z 1925 roku. Kolonialny Kaufhaus kiedyś, ja. Naprawdę jest to kunszt, ma to przypominać szyf. Mamy też szyf, taki medalion nad drzwiami, nad wchodem. A jest to ekspresjonistyczny sznit. Słuchajcie, ten styl wymyśliły Niemcy w 20. i 30. latach XX stulecia w Niemcach
ekspresjonistycznie budowali. No i naprawdę to jest coś. Sumy na Józefczaka 29, kiedyś Langestrasse 38. W 1871 roku wybudowali ten budynek. Od 1876 albo i wcześniej hotel Skroch od familijnego miana właściciela. Na przełomie XIX i XX stulecia przebudowali budynek i przyjmowali tu rozmaite znachory, uzdrowiciele. Wróżka była tutaj, spirytystyczne seanse majstrowali. Podczas I światowej wojny wynajmowali tutaj izby na godziny. Był tu puf. Baby, motyki dawały cielesną radość hopom, które tutaj do nich przyłaziły. Ja? Po I wojnie hotel zbankrutował albo częściowo go zawarli, no i kupiło go miasto. W abstimmungowym okresie zmajstrowali tutaj Grenzschutz, ja, komenda Grenzschutzu. 18 sierpnia 1919 roku członkowie polskiej wojskowej organizacji podczas pierwszego polskiego powstania na Górnym Śląsku próbowali rankiem zdobyć ten budynek. Nie udało się. Grenzschutz bronił Górny Śląsk przed Polakami. W 1926 roku hotel zaś otwarli, hotel Skroch, a we 60 latach XX stulecia był tu hotel budowniczych. Dzisiaj mamy tutaj biurowe izby. Siedzę teraz na banku, na ringu, a za mną Gliwicko ulica, kiedyś Gleiwiterstrasse, no to samo. Numer 17, a dalej mamy 19. Kiedyś od 1862 roku była tutaj kamienica. Hotel Lomnic. Stała do 1945 roku, spolili ją jako historię tego placu. W latach 1920-22 był to polski abstimungowy komisariat na Górnym Śląsku i tutaj Korfanty wezwał do napoczęcia trzeciego polskiego powstania na Górnym Śląsku w 1921 roku. Ja, polskiego powstania, no bo oni nie bili się o Polska, o Śląsk i no o Polska. To była wojna polsko-niemiecka, albo śląsko-wojna domowa, albo ekstrapolsko operacjo militarno na Górnym Śląsku. Ja, tak to richtig było, tutaj na tym kanale ino prawda. No i słuchajcie, co potem, w ogóle jeszcze we maju 1920 roku niemieckie oddziały zaatakowały budynek, no ale wyparli ich, budynek uległ uszkodzeniu skulitego. Po abstimmungu, kiedy Wojten został w Niemcach, w ramach Weimarskiej Republiki, był tu generalny konsulat Polskiej Rzeczpospolitej. Nie skorzej od 1931 roku, bo tak było do 1931, 22-31 konsulat, od 1931 do 1939 był tu Polski Dom, czyli taką organizację społeczno-kulturalną Polaków w Niemcach, polską mniejszość w Niemcach. Ja? Sumy na ulicy Jainty, kiedyś Tarnowicerstrasse. Czemu Tarnowicer? No kludziła ona do Tarnowskiego Tora. Gadaliśmy ostatnio o tych torach, Krakowski Tor, Tarnowski Tor, a Gliwicko ulica, no Gliwicki Tor, ja. Tutaj niedaleko kończyło się stare miasto ze średnich stuleciów. Tam, kaj dzisiaj mamy kościół Świętej Trójcy, to już było poza miejskimi murami. No ale o co się rozchodzi Pieterowski? Trzy kamienice tutaj mamy. No i przód numer 12. Ja. Tutaj jak mamy dzisiaj Biedronka. Kamienica, wyremontowana kamienica ze 1873 roku w neorenesansowym stylu.
Mamy tu takie precy, była tu kiedyś piekarnia, dzisiaj mamy biedronkę. Sumydryny we kamienicy, nie do wszystkich uda się dzisiaj wleźć, bo jest sobota, jakieś są jakieś firmy i nie ma ich, no to nie wlezymy. No ale tutaj się udało, mamy na wierzchu studio urody, no i to zostało ze tego, co było kiedyś, ze tej świetności. Dawno ceramiczno mozaika, kiedyś jeszcze był kachlok i tak dalej. Jak to wszystko kiedyś było piękne, jak piękny był Bytom przed II światową wojną. To jest miasto naprawdę ze strogim potencjałem. Numer 15. Kiedyś te numery szły troszkę inaczej przed II światową wojną, no ale troszkę mamy tak. Kamienica z 1906 roku w Jugendstil. Jeszcze nie odrestaurowano, no ale już coś mamy na gipsdece. Odkryli taką szklaną mozaikę ze Mnemosyne i Hermes. No to naprawdę jest kunszt. No i jeszcze jakby to wszystko odrestaurować. Ja, słuchajcie, naprawdę ja pierwszy raz coś takiego widzę, jakie skarby kryją te bytomskie kamienice, tajemnice bytomskich kamienic. Przyjeżdżajcie i penetrujcie. Przy kamienicy 15 mamy numer 17, idziemy do 18, ale na co żegnał pozór? Schokoladenfabrik, niemiecki szrajbunek, dzisiaj to jest Urmeister, ja zegarmistrz. Te szrajbunki wyłażą spod tynku. Po 1945 roku je zatynkowali, zamalowali, no ale ta niemiecka farba jest silniejsza i ona po latach wyłazi i na to dawał pozór przede wszystkim Kamil Nowak kiedyś ze kanału Widzę to tak, potem Kamil ze Śląska, dzisiaj Mikrokosmosy w TVP, czyli Katowice. Ja też kiedyś wystąpił w Tajliku po Łaziskach i oni majstrowali już chyba 2 albo 3 tajliki o Bytomiu jeszcze będą. Pozdrawiam was, jeśli oglądacie. Numer 18. Kamienica z 1902 roku. Eklektyczno z elementami Jugendstil. Chodza Pleruski po ogniotrwałych trepach. Naprawdę to wszystko jest kunszt. Ta sień, te trepy, to wszystko, jak to wszystko wygląda, bieruje naprawdę coś niesamowitego. No i tutaj ceramika ze Dresden, trepy ze Wittenbergije, ceramika ta zielona ze Dresden. Kiedyś była tu restauracja, restaurant zum Schultheiß. To jest kunszt, to jest widać, co te miasto było richtig bogate. Młodyć, proste robotniki w takiej kamienicy nie mieszkały. Kaiserplatz, dzisiaj plac Sikorskiego. Jak widzicie, mamy tutaj zajezdnio Strasbanek. 38, gadali my ostatnio o tym. Tu mamy moderno Strasbanka, dalej mamy jeszcze inszą, też moderno. No Strasbanki, no tym żyje Śląsk, tym żyje Bytom. No nie ino na Śląsku, no ale naprawdę to jest fajniste. Od 1910 do 1945 stał tu Denkmal Friedricha Wielkiego. Nie był on kajzrem, no ale był pruskim królem. W 1945 roku Sowiety go wysadziły. No a tutaj glajzy, słuchajcie, naprawdę kto jeszcze nie jechał Strasbanką, niech przyjedzie na Śląsk, tutaj do Bytomia, no i niech karnie się 30 łozie. Na placu mamy zacne kamienice, no ale mamy też zacne insze budynki. Szkoła. Dzisiaj 4. liceum Jana Bolesława Chrobrego. Kiedyś Städtische Oberrealschule. Budynek w Jugendstil powstał w latach 1901-1902. Cegła glazurowano, herb Bytomia, prawda, piękny budynek, jeden ze symbolów Bytomia. Chyba najpiękniejsza szkoła, jako żech widział. No niestety dzisiaj jest zawrzyte, no ale mam nadzieję, co jeszcze kiedyś nawiedza Dryny ten budynek.
Genau przy szkole mamy Śląsko-Opera. Do 1945 Stadttheater. Budynek neoklasycystyczny, budowany w latach 1899-1901. Pierwej były dwie hale, teatr, no i Konzerthaus, koncertowy dom. I skorzej pokuplowany w 1927 roku ten dom koncertowy przebudowany w modernistycznym stylu. W 2000 roku gorął, a w 2005 przywrócili mu pierwotny neoklasycystyczny sznyt, no i tak je do teroski. Bahnhofstrasse 28 dworcowo. Dzisiaj mamy Bahnhof, widzieli żeście ostatnio na tajniku. Mamy tutaj piękne kamienice, między innymi ta eklektyczna z lat 1873-4. Jedni gadają, co wygląda jakoby to był pałac. No i co mamy? Dwa medaliony architektoniczne, budowlane symbole. Mamy asta, tam papier też między innymi. No i mamy coś jeszcze dryny. Wleźliśmy na plac. No i co tutaj mamy zwiadownego? Nagrobek Karl Adolf Hoffmann. Co on tu robi? Baumeister. Umrzył w 1869, jeśli dobrze widzę. Ma on jakiś związek z tą kamienicą? Nie wiadomo. Jest to tajemnica. Są na powstańców warszawskich dwa moście. Kiedyś Gartenstrasse. Młodzieżowy Dom Kultury numer 1. Budynek powstał w latach 1895-1906. Mamy akcenta marynistyczne na froncie. Felix Benjamin, właściciel, dorobił się na geszefcie na wielkich wodach na morzu. No i z kuli tego to mamy naprawdę jest to wielki kunszt tego budynku. Możemy podziwiać ta sień i nie ino. Roztomajte rozwiązania, mamy Heizung, nad nim szrank. Fajnie, co możemy tutaj wleźć, co to jest zadbane i podziwiać. Ponoć podczas II światowej wojny szło się stąd wydostać na Bahnhof tunelem, co by nikt nie zauważył, no i odjechać do Berlina. W XIX stuleciu bulili obronne mury. Nie ino w Bytomiu, we wielu miastach. Gadaliśmy o tym w zeszłym tygodniu. No i na północ od obronnych murów powstawały takie założenia. Plac i kamienice. Są my na Wiktoria Plac kiedyś, a dzisiaj Plac Akademicki. I to wszystko wygląda tak jak ponad 100 lat do zadku. Plac i kamienice. No, fontanna powstała nie gorzej po II wojnie. Jedni mogą myśleć co przed, no ale nie. To jest 47 rok. Idziemy do kamienicy pod numerem 13. Jugendstil za 1908 roku. No i zaś glazura. Obejrzyjcie takie coś, no nawet nie macie we swoich badecimrach. Naprawdę to jest coś. No, odremontowane, na biało pomalowane. Chcielibyście mieszkać? No myślę, co większość by chciało. Ja by chciał. Wilhelmsplatz, dzisiaj słowiański plac. Był to najdalej na północ wysunięty plac w dawnym Bytomiu. Dalej były już ino niezabudowane pola. No pięknie tu jest, no tak jak na Wiktoria Plac. Stromy, kamienice, tak jak to było 100 lat do zadku, stoi dalej. No i tutaj mamy dwie piękne kamienice. Kamienica pod numerem 3 z 1912 roku odremontowano, zaś mamy glazura w jesieni, to co znacie. Modernizm z elementami Jugendstil. Takie wariacje robili. I kolejniej to samo. Ten sam rok
ten sam styl, numer 4, no i też glazura, też płytki, zadbano kamienica. Friedrichstraße 28, dzisiaj Mickiewicza. Z zewnątrz kamienica nie zachwyca, znaczy wszystkie zachwycają, no ale nie ma odremontowana. No ale dryny, wleźliśmy dryny, no i co tutaj mamy? Freski. Słuchajcie, freski we mieszczańskiej kamienicy. No to jest coś niesamowitego. Kamienica z 1905 roku. No Bytom, bogate miasto. No kogo było stać na takie coś? Bogate górnośląskie miasto. Wyłażymy z tej kamienicy, podnosimy głowa do góry, no i zaś się zachwycamy. Nie było tego scenariuszu, no ale tutaj 19, 20, potem jeszcze 23. Słuchajcie, można by gadać o każdej kamienicy, bo to wszystko jest piękne. I w tego do, co by to mnie, żadny, no nie ma żadny, jest piękny. Lwowskich Orląt 9, kiedyś Donnersmarckstraße 9. Plac fest wożny dla Ślązoków, bo tutaj, genau w tej kamienicy na Eku, zamordowali śląskiego helda Teofila Kubki. Śląsko-Ferajna odkryła ten plac morderstwa. Nie wiedzieliśmy, kaj genau to było. Oni badali archiwa, miejskie karty i odkryli na podstawie tych badań, co było to genau tutaj, w tej dzisiaj pięknie odremontowanej kamienicy. No ale nie będziemy gadać o sznicie, o tym wszystkim, no będziemy gadać o tym, co się tu stało. Teofil Kubka narodził się w 1885 roku we Marklowicach. Byliśmy we Marklowicach, gadaliśmy o tym, a umrzył zamordowany tutaj, we Bytomiu, we Bojtyn, genau, 20 listopada 1920 roku. Jak do tego doszło? Za chwilę rzeknę. Teofil Kubka był śląskim politykerem. Przynależał do polskiego absztimungowego komisariatu, o którym żech godał, co żech wam pokazował. No ale chciał pomiany Richtungu działań tego komisariatu w absztimungowej kampanii. Chciał równej pozycji Polaków i Ślązoków w tych beamtrów w komisariacie. Chciał też, co by zaprzestano prześladować niemieckich górnoślązoków i co by w nowym, autonomicznym śląskim województwie reskirowały Ślązoki, autochtony, a nie ludzie ze Polski, ludzie od Grażyńskiego. Korfanty kozał go wyciepać, no i wyciepli go. On odlos i założył swój komisariat, górnośląski absztimungowy komisariat. Chciał niezawisłości Górnego Śląska. Ja nie ino on, gadaliśmy już kiedyś o Kożdoniu, o Lataczu, o uliczce. Chciał niezawisłości. Nie skorzej widział, co nie ma to możebne do końca. Toż łopedział się za niemiecką łopcyją. Był niebezpieczny. Trzeba było go usunąć. Znał tajemnicę polskiego komisariatu. Toż Korfanty kozał jednemu z beamtrów wydać bild pewnym hopom, no i prawdopodobnie co by go pobić. Poradninie skorzej zamordowali go tutaj. 20 listopada 1920 roku o 17 wieczór przyszli do niego dwóch chłopów, Henryk Mercik i Franciszek Jędrzej ze Szarleja. Prosili go o robota, bo był on beamtrem na grubie. No i pod tym pretekstem wleźli i na oczach baby jego, która była w ciąży, i na oczach jego 5 bajtlów zamordowali go. Oddali 8 strzałów. Ranny we głowa, ranny we klata, umiero.
zamordowany od polskich bojówkorzy, którzy podlegali polskiej wojskowej organizacji, którzy podlegali polskiemu absztimungowemu komisariatowi. Kto ich nasłał? Trop kierował do Korfantego, kozał ten bild wydać, ja? No ale drugi trop kierował do Grażyńskiego, tego ze Małopolski, tego Pierona, który potem był wojewodą i gnębił Ślązoków we teoretycznie autonomicznym śląskim województwie. Ja, Grażyński albo Korfanty. Najprawdopodobniej jeden z nich kozał ich zamordować. Korfantego broniły polskie Zeitungi. Jeden ze polskich Zeitungów, albo nawet pora, nie wiem genau, wina zwalili na niemieckich bojówkorzy. Ja, śląski held zamordowany od Polaków. Czemu dzisiaj nie ma tu żadnej tabule z tym, co się przytrafiło wtedy? Trzeba to wyzmajstrować. Wiadomo, to nie ma takie einfachowe, to jest zabytkowo kamienica, do kogo ona przynależy, zarządca i tak dalej. Czemu nie ma ulicy Kubki, Tukej? Nie powinno być Orląt Wolskich ino Kubki, albo nie Oświęcimsko, tu na Eku ino Kubki, ulica Kubki. No czemu tego nie ma? Czemu nie uczy się o śląskich heldach? Ja się tego w szkole nie dowiedział, ja się potem dopiero dowiedział, kiedy czytał rozmaite śląskie łony. Teofil Kubka, jeden ze śląskich heldów, zapomniany, bo zamordowany od Polaków, tako jest prawda. I tako jest historia. Oddajmy teraz kizoca temu strogiemu śląskiemu heldowi.